Pogoda za oknem staje się coraz bardziej cieplejsza, dni stają się coraz dłuższe, a więc niebawem zacznie się wiosna. A jeśli zaczyna się wiosna, to coraz chętniej i częściej będziemy chcieli spędzać czas na świeżym powietrzu. Dlatego w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o Freeluftsleben. Zapraszam. To słówko składa się z trzech mniejszych słów. Free, czyli wolny, and Luft, powietrze, oraz Etliv, życie, a więc życie na świeżym powietrzu. Słowo to odnosi się do ogólnego stylu życia, blisko natury, z dala od zgiełku miasta, ale też do sposobu spędzania wolnego czasu na świeżym powietrzu, a więc sposobów odpoczynku czy różnych aktywności sportowych. Prawdopodobnie po raz pierwszy użył tego słowa Ibsen, jeden z czołowych pisarzy norweskich, w swoim wierszu Na szczytach gór. Używając tego słowa pragnął wyrazić ulgę i szczęście, że spędza czas blisko natury, z dala od innych, gdzieś w chatce w górach. W dzisiejszym odcinku poznacie kilka rzeczowników związanych z naturą, kilka czasowników, które pomogą Wam opisywać aktywności, które można wykonywać na świeżym powietrzu. Poznacie przykładowe zdania z tymi słowami, ale zanim to chciałam Wam jeszcze opowiedzieć o kilku zjawiskach powiązanych z Freeluftsleben. Pierwszym zjawiskiem kulturowym jest słynne powiedzenie Kläder efter väder, albo Det finns inget dåligt väder, bara dåliga kläder. Czyli nie ma złej pogody, są tylko złe ubrania albo źle dobrane ubrania. Kolejnym zjawiskiem kulturowym jest Allemansrätten, a więc prawo wszystkich ludzi, czyli prawo wszystkich ludzi do dostępu do natury. Kolejnym zjawiskiem jest coś, co najlepiej wyrazić w czasowniku ad panta. Jest to wymiana zużytych butelek oraz puszek na pieniądze. Jest to popularna praktyka w krajach nordyckich i ma ona na celu przede wszystkim zmniejszenie zanieczyszczenia natury. I ostatnie zjawisko, i ur oskur, a więc metoda edukacji przedszkolnej. Jest to metoda, która polega na tym, że dzieci praktykujące tę właśnie metodę spędzają czas przede wszystkim na świeżym powietrzu. Jeśli już wszystko wiemy o Freeluftsleben, to teraz przejdźmy do słówek. En skog, las. En mark, ziemia, land. Ett vatten, woda. Ett berg, góra. Ett naturreservat, rezerwat przyrody. En park, park. En flod, rzeka. En natur, natura. En sjö, jezioro, morze. Ett landskap, krajobraz. På landet, na wsi. Att plocka svamp, zbierać grzyby. Att bada, kąpać się. Att cykla, jeździć na rowerze. Att fiska, łowić ryby. Att hoppa i vattnet, skakiwać do wody. Att göra upp eld, robić ognisko. Att grilla, grillować. Att jaga, polować. Att klättra, wspinać się. Att observera fåglar, obserwować ptaki. Att paddla, wiosłować. Att rida, jeździć konno. Att simma, pływać. Att tälta, spać pod namiotem. Att åka skidur, jeździć na nartach. Att vandra, spacerować, wędrować, często w górach. Om jag bodde på landet skulle jag plocka svamp och bär varje dag. Gdybym mieszkał na wsi, zbierałbym grzyby i borówki każdego dnia. Det var kallt, men jag hoppade i vattnet i alla fall. Było zimno, ale i tak wskoczyłem do wody. Man får inte göra upp eld var som helst. Nie wolno rozpalać ogniska byle gdzie.
To wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, czy lubicie spędzać czas na świeżym powietrzu i jak to robicie. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.